Eventu Tour de Timor hanesan eventu internasionál ne'ebé sempre hala'o kada tinan. Maibé tinan ida-ne'e komisaun organizadora falla hodi realiza eventu ida-ne'e ho komparasaun ba Tour de Timor iha tinan 2009, 2010 no mós tinan 2011, ne'ebé mak organiza husi eis-Prezidente da Repúblika José Ramos Horta, di'ak liu ho tinan ida-ne'e. Iha tinan ida-ne'e, wainhira siklista sira hetan falla sira-nia bisikleta, la iha mekániku ne'ebé mak hadi'a sira-nia bisikleta. Siklista sira tenke hadi'a rasik sira-nia bisikleta hodi kontinua to'o remata ba etapa sira-ne'e. Aleinde ne'e mós, tuir observasaun jornalista Televizaun Timor-Leste, siklista sira lamenta tebes ho preparasaun ba kondisaun no mós ba fahe prémiu ba manán-na'in sira iha kada etapa. Siklista nasionál husu ba komisaun organizadora atu hadi'a di'ak liután kondisaun hirak-ne'e atu bele tinan oin mai labele akontese tan. Fallansu hirak-ne'e hanesan sasukat ida ba timoroan sira atu organiza eventu internasionál ho preparasaun ne'ebé másimu, hodi lori imajen di'ak Timor-Leste nian ba siklistas estranjeirus. Maske ho fallansu iha parte mekániku nian, siklista sira kontinua to'o remata ba etapa dala lima, Gleno Dili, ho kilómetru 57. Iha etapa ikus Tour de Timor, siklista internasionál husi Malázia mak sai vensedór, ho tempu oras 2 minutu 7. Segundu lugár, Miguel Gomes husi Portugal, ho tempu oras 2 minutu 7 40 segundu. Clementino Maia, Joanico de Araújo, hato'o reportajen.